Nej niaj hnub muab kuv hais ua ntu zus ces kuv ua ntu zus xwb. Txog kuv lub sij hawm kuv yuav los hais lawm kuv xav tias kuv hais los yeej tsis txhaum, txawm kuv tsis hais los nej yeej tias kuv phem, txawm kuv hais los nej yeej tias kuv phem, ces kuv hais raws li ntawm kuv txoj kev xav na. Kuv hais rau nej sawv daws tias, hais txog ntawm qhov uas nej tias kuv nco Ntxhoo, khuv xim Ntxhoo yom, kuv hais rau nej tias kuv yeej tsis khuv xim Ntxhoo, kuv yeej tsis nco Ntxhoo yav tag. Vim yog kuv tsis paub tias Ntxhoo yog ib tug neeg nws me me tiam sis nws lub siab tseem phem thiab tseem me thiab, kuv thiaj li yuav nws yuam kev lawm xwb. Tiam sis hnub no kuv loj tiav niam, kuv mam paub hais tias tus neeg me thiab lub siab los tseem phem thiab, es leej twg thiaj yuav nrog nws nyob tau thiab yuav ua mus txog hnub tuag. Nej twb pom ne, hais tias Ntxhoo nqa phom caum kuv tuaj, nkhaws ub nkhaws no yuav ntaus kuv, hawv yuav tua kuv pov tseg. Nej twb pom tej no ne ces nej ho tsis hais. Es kuv phem phem tiam sis kuv tawm vaj tse ib puas tsav yam, kuv tsis txeeb me tub me nyuam, kuv tsis txeeb. Kuv tsis mus txeeb khoom ib yam li nej, yus thiab yus tus txiv sib nrauj yus yuav mus nrog nws sib txeeb khoom li ub li no. Nej sim xav saib mas, yus tus txiv na, me li me, ua dab tsi los ua tsis tau, tsav tsheb cav los tsav tsis tau, mus qhov twg los kom kuv thauj tas li xwb. Kuv li xav tias kav liam, nws me me los tsuav nws hlub hlub yus xwb ces kav liam. Kuv thiaj li ua, kuv thiaj li nrog nws nyob los tau npaum no lub xyoo. Hnub no kuv tiav niam lawm ces kuv paub tias ob nws tsis hlub kuv lawm ces kuv nrog nws nyob los ntshe tsis muaj nuj nqis dab tsi thiab tsis zoo dab tsi lawm ces kav liam, kuv xub tso nws mus lawm. Ces kuv thiaj txiav txim siab tso nws mus. Ib tug me li me na, mus qhov twg los kom kuv ev, mus qhov twg los kom kuv thauj tas li xwb. Npaum no diam los tseem tsis hlub yus, tseem niaj hnub niaj hmo cem yus ua tshais ua mos ua su, niaj hnub cem yus phem. Npaum no diam, kuv kuj xub tso nws mus xwb. Ua nws mus zoo dab tsi, tib tug me li me na, twb tsis phim yus qhov me me aiv na. Nrog yus mus rau ub rau no mus tom tej, tib tug me li me twb tsis txij yus, twb tsis phim yus li, yog muab nws piv rau yus na. Los yus nim xav tias nws me me ces txawm nws tsis phim yus los kav liam, tsuav nws hlub hlub yus xwb ces yus ua. Leej twg thiaj ua tau tib tug txiv me me aiv li no, qhov sib qhov hnyav los yog yus tag nrho, tiam sis tseem niaj hnub cem yus thiab, tseem tsim yus thiab tsis hlub yus thiab, leej twg thiaj yuav nyob? Kuv xav tias yog nej los nej yeej tsis nyob yam nkaus, nej tsis yuav yam nkaus thiab na. Kuv xav tias lub neej no tau tib tug txiv me me no xwb los twb pab tsis tau yus qhov twg los tseem muab phom tua yus, tseem tsis hlub yus ib qho qho los hawv qhov tua yus pov tseg. Ces kuv thiaj txiav txim siab tawm plaws tso tag nrho ib puas tsav yam. Lub neej 5 xyoo tsis khuv xim dab tsi, tsuas yus dim ntawm tus txiv siab phem, tus txiv me siab phem tsis phim yus. Kuv hais ncaj qha tias txawm tias kuv nrog Ntxhoo nyob los yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi rau kuv na Ntxhoo na. Tib tug me li me na yuav cas muaj nuj nqis rau kuv? Yav tag los tau nws muaj nqis rau kuv los kuv xav tias nws hlub kuv, kuv thiaj saib nws muaj nqis xwb. Hnub no nws tsis hlub kuv lawm, kuv saib nws tsis muaj nuj nqis dab tsi. Tib tug me li me txawm kuv nrog Ntxhoo nyob muaj nyiaj npaum twg tej lub nyoob hoom xwb los kuv yeej tsis xub yuav nrog tus neeg uas tsis hlub yus. Nws yog hais tias loj loj siab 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 thiab los cas? Yog hais tias loj loj siab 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 zoo nraug ua phem npaum no rau kuv mas kuv kuj ua thiab lam ua. Yus xav tias nws loj siab, yus tus txiv loj siab dab tsi los nws xwb, yus lam ua yus kuj ua tau. Tiam sis Ntxhoo na tib tug me li me zoo nkaus tus ob piv xwb mus kev, mus qhov nce toj twb nce tsis tau toj na. Tsis yog tias kuv ntxub Ntxhoo, kuv saib tsis taus hais tsis tau saib tsis taus nws na, tiam sis ua npaum no rau kuv lawm. Kuv hais raws li ntawm kuv txoj kev xav thiab hais raws li ntawm kuv nrog nws nyob kuv paub txhua tsav txhua yam na. Nws me li me tiam sis ua phem rau yus, niaj hnub cem yus ua tshais ua mos, hais lus saib tsis taus yus nrog yus niam yus txiv tib si na. Kuv xav tias yog nej xyov nej puas yuav ntev npaum li kuv na. Nej cov uas nej cem cem tias kuv phem phem na, seb nej puas mus yuav tau Ntxhoo es mus nrog Ntxhoo nyob npaum li kuv nyob, mus ua tau li npaum kuv ua xwb. Kuv xav tias kuv zoo tshaj plaws lawm thiab kuv siab ntev tshaj plaws lawm. Puas yuav muaj ib tug neeg twg yuav siab zoo siab ntev npaum kuv? Qhab nam tias kuv tawm na, ua tsev puas tsav yam kuv twb tsis yuav na, kuv tso tag nrho rau kuv ob tug me nyuam ua tso Ntxhoo yog tus saib xyuas. Tej no kuv ntseeg tau tias tsis muaj leej twg yuav ua tau li kuv ua, kuv yog ib tug neeg siab zoo tshaj plaws, siab ntev tshaj plaws lawm. Sim neej no kuv mus nrog Ntxhoo nyob mus yuav tau Ntxhoo los tau npaum no lub xyoo na, Ntxhoo yeej tsis tau puag kuv rau hauv Ntxhoo lub xub ntiag ib zaug. Thaum pw ua ke los yeej tsis puag yus, los yus nim xav tias kav liam, txawm nws me me nws puag tau yus los tsuas nws hlub yus xwb, yus ua nrog nws nyob lam nyob. Tiam sis los txog hnub no, dab tsi los ua tsis tau, txhua tsav txhua yam ua tsis tau tag nrho, tiam sis lub npe phem qhov phem tseem muab pov rau kuv tag nrho, lub txim lub nra hnyav muab rau kuv ib leeg ris xwb. Hnub no kuv yuav hais raws qhov tseeb. Ces hnub no kuv loj tiav niam lawm, ces kuv thiaj xub muab pov tseg, vim yog kuv nrog nws nyob los nws yeej tsis hlub kuv, ces nws yeej tsis muaj nuj nqis rau kuv, kuv thiaj li muab nws tso pov tseg. Hnub Lub neej no txawm tias kuv nrog nws nyob, txawm tias yuav muaj lub nyoob hoom caij muaj lub hoom tsav los kuv yeej tsis xum yuav tus neeg qis taub siab phem. Ho qhov nej hais tias kuv tham hluas nraug, nej hais tias kuv tham hluas nraug thaum uas kuv tseem nrog Ntxhoo nyob, kuv tham meej Hmoob tej thaum ntawd. Yog li cas nej ho tsis ntes thaum ntawd? Nej ho tsis muab kuv ntes muab kuv coj mus khi, es nej hais mas yog los mas. Cas nej ib liam kuv tham hluas nraug ua ntu zus? Cas nej ho tsis hais thaum kuv nrog Ntxhoo nyob, nej ho tsis ntes thaum ntawd muab kuv ntes muab kuv khi, hu kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tuaj hais? Ces nej ntxub ntxaug kuv ces nej xav cem kuv li cas, ib liam kuv li cas nej cia li hais kuv li ntawd xwb. Kuv tsis lees hais tias kuv tham hluas nraug, kuv deev hluas nraug na, vim rau qhov kuv tsis tau ua, nej muab tsis tau pov thawj. Cas thaum kuv nrog Ntxhoo nyob nej ntes kuv tham hluas nraug mas nej hais npaum ko na, cas nej ho tsis ntes? Es niaj hnub no kuv twb tsis yog Ntxhoo poj niam, kuv twb tsis nrog Ntxhoo nyob lawm na. Es kuv xav tham leej twg, kuv xav yuav leej twg los kuv yeej mus tham tau, kuv yeej mus yuav tau. Nej tsis muaj txoj cai yuav los txwv kuv, tsis pub kuv tham hluas nraug, tsis pub kuv yuav txiv na. Kuv xav tias kuv na tsis khib leej twg, tsis quav ntsej leej twg na, tsuas yog nej xwb thiaj niaj hnub khib kuv. Kuv yuav tau meej loj siab zoo nraug phim kuv lawm mas, nej mas mob mob siab mas nej niaj hnub los hais meej wb ua ntu zus li. Nej pheej hais tias meej wb sib tham ua ntej, sib deev ua ntej thaum kuv nrog Ntxhoo nyob lawm. Es nej twb pom sib tham thaum ntawd ua ntej, nej ho tsis ntes thaum ntawd, nej ho tsis muab coj los tso saum YouTube no, lub sij hawm wb sib tham sib deev na. Nej ho tsis ntes coj los tso saum YouTube no, nej ua npaum no, hnub no nej hais npaum no mas kuv tawm los txog caug peb, thov txim, los txog caug peb nej txhua leej txhua tus. Tiam sis nej twb tsis muaj pov thawj na, nej twb tsis tau pom tias meej wb sib tham sib deev ua ntej thaum wb tseem yog hluas nkauj hluas nraug, thaum kuv tseem nrog Ntxhoo nyob na, nej ho tsis ntes thaum ntawd mas. Es los txog hnub no nej ho ntxub kuv, nej ho txhuav tshem kuv lub neej, nej ho hais npaum ub npaum no tuaj. Nej ua npaum no lawm cas nej ho tsis kam hais toj nab toj tas rau kuv, es nej ho tuaj tom kuv pob tw hais rau kuv xwb mas. Kuv yeej zoo txaus thiab kuv yeej siab ntev txaus lawm, thiab kuv yeej zoo heev los kuv xav tias puas muaj ib tug neeg twg yuav ua tau zoo npaum kuv lawm. Vim hais tias kuv tawm vaj tse ib puas tsav yam, tej av ib puas tsav yam kuv yeej tsis txeeb, ces kuv yeej yog ib tug neeg zoo txaus lawm. Kuv xav tias nej ua puas tau li kuv. Ua neeg nyob na, yog tias Ntxhoo twb tsis hlub kuv na, ces kuv thiaj li ua siab tawm. Kuv tsis tau ua siab phem, tiam sis nws twb tsis hlub kuv na, nws tib tug me li me quav xwb na, twb tsis muaj kev lom zem nrog kuv li na. Yuav mus tshoob kos, rooj tshoob qhov twg, yuav mus ib lub tshav pob ib rooj kev lom zem qhov twg, tib tug me li me twb tsis txij yus twb tsis phim yus li na. Es yus hais lus rau nws yus sab hauv av xwb na. Yus mus hlo rau ib txoj kev twg, tib neeg ntsia yus, luag yus, ces yus tus txiv me me twb tsis phim yus ho yuav. Xyov thaum ntawd kuv xav kuv li cas na, kuv thiaj li mus yuav tau nws yuam kev lawm xwb na. Ib tug me li me twb tsis phim kuv na, yus siab phem na. Ces muab phom tua kuv thiab, nej pom ua ntu zus los tias nws ua phem mus cas kuv sav. Nej tsis hais li, nej hais raws qhov kuv tawm no lub neej kuv tso ib puas tsav yam na. Kuv xav tias kuv thiaj li zoo tshaj plaws, siab ntev tshaj plaws, kuv thiaj li tso tau ib puas tsav yam xwb na, lwm tus xyov nws puas laib npaum no na. Kuv ho ncaj qha tias kuv ces zoo li tus noog uas nyob hauv lub nkuaj na, dim plaws lawm ces zoo siab thiab kaj siab lug. Tsis zoo li thaum nrog Ntxhoo thiab Teem Taub nws nyob niaj hnub niaj hnub ua nws qhev niaj hnub nrog nws khwv, tiam sis yus tseem tsis muaj nqis thiab. Ces kuv dim plaws ces kuv kaj siab lug. Nej pom nrov tias nws me me es txhua tsav txhua yam qhov sib qhov hnyav yog kuv ua tag nrho xwb na. Tiam sis nws me li me tiam sis tseem muaj peev xwm yuav muab phom tua kuv thiab li no, nej tias neeg zoo tau li cas lawm? Ib tug neeg zoo yeej tsis muaj peev xwm yuav tuav rab phom yuav tua yus tus poj niam na. Yog tias nej yeej pom tias Ntxhoo yeej hlub hlub kuv, nws yeej tsis tau phem rau kuv, nws yeej tsis tau muab phom tua kuv, yeej tsis tau phem cas rau kuv, kuv cia li khiav, kuv tsis yuav nws mas nej thiaj hais npaum no. Tiam sis nej yeej pom ntsoov tias nws yeej nqa phom tua kuv, nws yeej hawv lo lus yuav tua kuv, sau nra rau kuv lawm ob peb zaug, diab kuv lawm pes tsawg zaus, muab nyiaj xa kuv lawm pes tsawg zaus, npaum no diam, kuv tawm nws lub neej nej tseem tias kuv phem tau cas. Kuv ncaj qha tias tej no kuv yeej tsis xav txog ntawm kuv lub neej yav tag mus li tag mus xwb. Kuv zoo li tus neeg dim lub nkuaj los lawm, yus dim plho nws zoo siab kaj siab lug, tsis zoo lub neej thaum yus nrog nws nyob txom txim txom, lub neej quaj ntsuag txom nyem siab ntsws. Kuv tso plhuav nws rau tus niam tshiab no yeej meem hlub, yeej meem saib xyuas, yeej meem ev, yeej meem hlub mus ntag, kuv tsis khib tsis mob siab tsis ua cas txog. Niaj hnub no kuv tau kuv tus txiv loj siab phim kuv mus qhov twg pab kuv, tsis zoo li thaum kuv nrog Ntxhoo nyob kuv niaj hnub ev niaj hnub thauj niaj hnub paws niaj hnub nqa qhov sib qhov hnyav kuv tag nrho. Niaj hnub no kuv tau tus txiv loj siab phim kuv mus qhov twg los siab phim, nws pab yus lawm hlo, tsis zoo li thaum kuv nrog Ntxhoo nyob qhov hnyav yog kuv ib leeg. Tib tug me li me thiab, mus qhov twg los twb tsis phim yus, twb pab tsis tau yus ib qho qhov sib qhov hnyav yus tag nrho xwb, khaum li khaum yus kev xwb na. Yog tias nws me me nws siab siab zoo mas yus lam yuav lam hlub, tiam sis tib tug me me xwb los siab tseem phem thiab, tseem ua lub siab phem rau yus thiab tseem tsis hlub yus thiab, twb tsis phim yus los tseem tsis hlub yus thiab. Li no ces kuv kawg kuj muab pov tseg nram qab hab xwb, leej twg hlub tau leej twg yuav tau los yeej meem hlub yeej meem yuav. Kuv tsis khib tsis mob siab txog li, kuv hais ncaj qha tias kuv yeej tsis mob siab tsis khib txog ib tug neeg me me khaum khaum kev ntawd. Txog txij kuv muab txhua tsav txhua yam ntawm lub neej tso pov tseg tag nrho rau nws ces ib tug neeg me me ib yam li nws yeej tsis muaj dab tsi yuav zoo rau kuv, kuv yuav khuv xim txog. Kuv lub neej na txawm tias yuav txom nyem los xij na, txawm tias kuv tau tus txiv loj siab yuav txom nyem npaum li cas los tsuas nws hlub kuv thiab nws phim kuv xwb ces yeej Zoo dua kuv nrog tus txiv me me nyob sis lub siab tseem phem thiab tseem tsim kuv, tseem ua txhua tsav txhua yam rau kuv thiab tseem muab phom tua kuv. Kuv yeej tsis xum nrog tus neeg me me nyob ua lub neej nplua nuj muaj nyiaj los yog niaj hnub tsis hlub yus niaj hnub tsim yus li no xwb. Kuv lub neej yeej tsis sov siab tsis lom zem qhov twg tuaj. Txawm kuv nrog tus niaj hnub no kuv tus txiv loj siab no txawm nws txom nyem tsis muaj nyiaj npaum Ntxhoo los kuv yeej zoo siab thiab kuv yeej zoo siab dua kuv nrog Ntxhoo qis taub na nyob. Niaj hnub no tau kuv xum yuav tus txiv loj siab los vim yog kuv twb mus yuav tus me me tseem phem tshaj tus loj thiab tus siab thiab tseem tsis hlub yus thiab ces kuv xum yuav tus loj siab. Txawm tias txom txom nyem los tsuas nws hlub kuv kuv yeej zoo siab. Ces kuv thiaj li xav xav tias yus yuav tau tus txiv me me av xwb los twb tsis phim yus los twb tsis hlub yus thiab ces kuv saib mus saib los ces kuv thiaj li ua ib siab muab nws pov tseg tsis yuav thiab tsis khuv xim tso ntsoov ib puas tsav yam, tsuas dim ntawm lub qhov tuag thiab dim ntawm txoj kev lwj siab xwb. Ces kuv hais rau nej sawv daws tias hais txog ntawm qhov khuv xim thiab qhov hlub qhov nco kuv yeej tsis khuv xim lawm. Nej tsis txhob muab kuv coj mus lo rau nws ib zaug ntxiv lawm, yog nej tsis xav kuv los hais txog ntawm kuv txoj kev xav na. Kuv ho teb rau koj tus Xeeb Lis laus ko na, koj tus Xeeb Lis ko na, koj twb yog ib tug neeg laus lawm, ua li cas koj tsis laus ncaj laus ncees, niaj hnub no koj niaj hnub ua hnub ua hmo, ib hnub no mas yuav hais txog lawm puas tsawg khi nam los cem kuv, nrog kuv sib cav sib ceg. Koj twb yog ib tug neeg laus lawm, yog koj txawj xav tiag tiag koj mus hais koj tej me tub me nyuam, koj mus qhuab qhia koj tej me tub me nyuam xwb tau lawm. Kuv tsis yog koj yug, tsis tsim nyog koj yuav los qhuab qhia kuv npaum no na, tsis tsim nyog koj yuav los hais kuv thiab Ntxhoo wb npaum no na. Es koj yuav hais Ntxhoo koj kuj hais Ntxhoo xwb, es koj pheej hais muab kuv coj los lo Ntxhoo tas li. Ntxhoo wb twb tsis yog niam txiv na, lub neej yav tag yav tag mus na. Es niaj hnub no nej hais tsis txaus nej siab ntsws ces nej twb hais tau twb muaj ib lub xyoo no na. Es nej yeej hais tas li mus nkaus li kuv tseem yog Ntxhoo tus poj niam li. Niaj no kuv twb muaj kuv ib tug txiv tshiab loj siab nraug phim kuv, hlub kuv tshaj thaum kuv nrog Ntxhoo nyob na. Es tsis tsim nyog koj yuav niaj hnub los hais kuv ua ntu zus na. Muab koj lub sij hawm uas koj niaj hnub los hais kuv no mus hais koj tej me tub me nyuam, mus qhuab qhia koj tej me tub me nyuam, thiab mus qhuab qhia koj tus kheej ua ntej tso. Yog koj yog tus neeg laus koj paub tab, koj yeej tsis lam tau lam mus cem tus neeg twg, koj yeej nyob koj twj ywm mus qhuab qhia koj tej me tub me nyuam tau heev. Kuv yeej paub tias koj yog Ntxhoo tus ntxhais thiab qaum tiag, neb thiaj li ua npaum no. Ces txij hnub no los tau koj tso tseg koj tsis txhob los hais kuv ntxiv lawm na. Li ntawd xwb os, nej cov uas nej pheej muab kuv coj mus lo Ntxhoo tas li hais tias kuv khib Ntxhoo, kuv khuv xim Ntxhoo tas mus li na. Kuv xav tias ntshe nej khib kuv nkaus nkaus xwb, kuv yeej tsis muaj qhov laj yuav mus khib, kuv lub sij hawm yuav mus khib nej, kuv li kuv muaj kuv hauj lwm ua na, kuv tsis khoom mus khib tib neeg thiab. Yuav niaj hnub mus khuv xim ib tug neeg nej hais ko, tsuas nej thiaj khib kuv, nej pom niaj hnub no kuv yuav tau meej loj siab zoo nraug phim kuv mas wb mus qhov twg wb ob leeg mus luag ntxhi xwb tuav tes rawv, wb sib phim qhov twg qhov twg los yus tus txiv pab yus ua qhov hnyav lawm. Niaj hnub no nej thiaj khib kuv npaum no xwb, nej thiaj li hais kuv ua ntu zus npaum no xwb. Kuv twb tsis yog Ntxhoo tus poj niam los na, los nej yeej tseem muab kuv lo rau Ntxhoo nkaus li. Kuv tsis nyiam kom nej muab kuv lub npe thiab Ntxhoo lub npe ib sib lo thiab wb tej duab los sib lo ntxiv na yom phooj ywg na. Nej cov nej tau hais zoo zoo kuv tsis hais na, tiam sis cov nej tau coj kuv hais phem phem na, nej pheej coj kuv cov duab rov qab coj mus txiav lo Ntxhoo cov duab. Kuv xav tias nej tsis txhob ua li no ntxiv lawm vim rau qhov kuv tsis nyiam teeb meem thiab yav tag yav tag mus kuv tsis nyiam kom nej pheej muab kuv coj mus lo lo thiab coj mus hais hais xyaw nws. Nej ua no ces nej hais tas li xwb ces zoo, es kuv ib nyuag hais kiag ces nej tias kuv phem. Kuv hais rau nej qha tias kuv zoo tshaj plaws lawm, kuv zoo txaus txaus lawm. Tsis muaj leej twg yuav ua tau zoo mus kuv, yeej tsis muaj leej twg yuav zoo tshaj kuv lawm. Yog tias nej tias kuv phem no nej sim mus yuav Ntxhoo me, nej sim mus nrog Ntxhoo khwv kom muab txhua tsav txhua yam thiab nej sim mus nrog nws nyob mus ua ua kom nej tuag kiag rau ntawm qhov ntawd me. Nej hais me kuv tias nej yog neeg zoo tiam sis nej twb ua tsis tau li kuv ua, nej tsis txhob los hais kuv ntxiv lawm. Ces kuv lus tsuas muaj li no xwb. Nco ntsoov nej txhua leej txhua tus yuav hais dab tsi, saib kom muaj pov thawj, hais kom muaj qhov tseeb, txhob hais tias lam tau los hais, nyob tom kuv pob tw hais kuv ua nkaus xwb. Kuv hais li ntawd xwb, nej yuav hais dab tsi los ua zoo xav zoo hais na. Nej hais tau kuv los kuv yeej hais tau nej ib yam thiab na. Xeeb Lis na, kuv hais rau koj na, txawm tias kuv tus txom nyem los kuv nyob kuv, kuv tsis tau tuaj thov koj noj, tsis tau tuaj thov koj haus na, koj tsis tau pab ib kis nyiaj rau kuv na, cas koj niaj hnub los hais mus nkaus li kuv niaj hnub nqa tais tuaj thov koj noj, niaj hnub tuaj thov koj nyiaj siv li. Koj tus Xeeb Lis ko, koj laus lawm ces laus ncaj laus ncees, xyov koj muaj tsawg hnub nyob, koj ua dab tsi koj tsis ua zoo xav zoo mam hais. Koj tias koj ntxub ntxaug kuv, koj muaj nyiaj koj nyob Meskas teb no los ces koj txawm muaj nyiaj koj txawm khav theeb koj txawm yuav hais lus saib tsis taus kuv li ub li no. Txawm tias kuv txom nyem los kuv nyob kuv na, kuv khwv kuv noj na, kuv txom nyem tiam sis kuv khwv tau kuv noj na, kuv tsis muaj kuv tus txiv los kuv yeej tseem khwv tau kuv noj khwv tau nyiaj rau kuv siv na. Kuv tsis zoo li ib txhia thov lwm leej lwm tus nkaus xwb na. Ces kuv tsuas hais li no xwb, yog tias koj tsis tso tseg koj tseem yuav tsam cem kuv mus ntxiv, cem kuv niam kuv txiv mus ntxiv, ces kuv los yeej tsis tso tseg ib yam nkaus thiab na. Li ntawd xwb os cov phooj ywg txhua leej txhua tus, peb mam sib ntsib rau lub sij hawm tshiab na. Kuv vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus yuav nrog kuv hnov kuv cov lus no thaum pib txog thaum xaus no thiab. Kuv yeej tsis xav hais li, tiam sis kuv tsis hais los kuv yeej mag hais ua ntu zus los tau yuav muaj ib lub xyoo no. Thiab kuv yeej mag lo nrog Ntxhoo tas li kuv daim duab thiab kuv cov ntsej lus uas nyob hauv no na, kuv twb tsis tau khib leej twg los niaj hnub niaj hnub hais li. Ces hnub no kuv thiaj txiav txim siab los hais cov lus no tawm na yom. Ces nej cov niam ua txiv nej sim nrog kuv mloog saib puas yog. Tsim nyog tiag kuv twb tsis yog Ntxhoo poj niam lawm, tsis tsim nyog tib neeg ntiaj teb yuav muab kuv coj los txiav duab ua ntu zus thiab muab kuv hais ua ntu zus saw nws tas li mus nkaus li kuv yeej tseem yog nws poj niam li na. Niaj hnub no tib neeg yeej pom ntsoov tias nws muaj nws poj niam lawm, kuv muaj kuv tus txiv lawm. Tsis tsim nyog nej yuav muab wb coj los txiav txuas nyob ua ke ntxiv lawm. Nej yuav hais hais txij nej paub hais txij nej pom xwb, yam yus tsis paub ces tso tseg txij no tod txhob hais ntxiv na. Kuv lus tsuas muaj li no xwb, peb mam sib ntsib rau daim kis, yog nej tsis tso tseg ces kuv yeej hais ntxiv thiab kuv yeej tsis tso tseg yam nkaus thiab. Nyob zoo os peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no kuv yuav los hais me ntsis me ntsis txog ntawm qhov teeb meem uas nej pheej cem cem ci tas zog tas zog na. Kuv hais tias peb poj niam ces zoo ib yam nkaus xwb yom. Yus tsuas ntshaw kom tau ib tug txiv hais lus zoo zoo rau yus thiab yus tsuas ntshaw kom tau ib tug txiv uas hlub hlub yus es tsaus ntuj puag yus pw xwb yom. Muaj ib txhia txiv neej mas nej, qhov no mas kuv kuj tsis tau hais kiag hais tias tej zaum Ntxhoo yuav ua li ntawd, kuv kuj tsis tau hais tias yuav ntseeg ci thiab yom. Tab sis kuv yeej pom ntau ntau tus txiv neej yom. Tej txhia mas thaum nws hais ncaj ncaj tias thaum nws xav nrog yus pw na, thaum nws xav nrog yus pw ces nws los txog ntua ces nws ua nplhawv nplho tag nrho xwb ces nws tig loo sab tod tsaug zog, qaj qaug nyos, yeej tsis hais ib lo lus zoo rau yus, yeej tsis hais tias kuv hlub koj, yeej tsis hais tias kuv nco koj, yeej tsis hais tej lus zoo no rau yus tag es mam li nrog yus pw. Los puas yog hais tias nrog yus pw tag yuav rub rhe yus mus puag rau nws lub xub ntiag yom. Es muaj ib txhia txiv neej mas nws zoo li no yom, ces yog hais tias peb poj niam, yog hais tias cov uas nim no tsis tau tham dua hluas nraug li no ces thiab txheej laus thaum ub no mas lawv kav liam na, rau qhov hais tias txheej laus thaum ub ces hais ncaj ncaj hais tias lawv uv yom. Ho peb txheej hluas nim no ces peb tsis tshua uv yom, yog hais tias koj tau tus txiv zoo li no xwb no ces yeej ua rau yus muaj ntsis fav siab thiab ua rau yus tsis tshua muaj zog hlub. Ces kuv yeej hnov ci hais ib qho yom, yeej yog li ci hais thiab. Yog hais tias yus tau tus txiv uas loj loj siab siab zoo nraug ntxiag, es leej twg pom los leej twg nyiam, es yus twb nyiam nyiam nws tsis txawj tag li no ces kuv hais rau nej hais tias txawm nws tsis hlub yus, nws nrog yus pw, es nws tsis hais ib lo lus zoo rau yus li thiab nws niaj hnub niaj hmo cem yus los tej zaum yus kuj uv tau thiab yom, rau qhov tias yus nyiam nyiam nws heev yom. Tab sis peb ua neeg nyob no ces nws yeej muaj nws ib qho uas ua li Nplog hais muaj khij cam kam na yom, muaj ib txoj nyuam xib me me na. Yog thaum koj uv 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 dhau plaws koj txoj ntawd lawm ces koj yuav tsis uv ntxiv lawm. Tseev koj yuav nyiam nws npaum li cas los koj yeej tsis uv nws na, yog tus neeg phem tsis hlub yus yom. Tsis tau txhais hais tias nws yuav muab yus ntaus txhua txhua hnub yom, es thiaj yog nws tsis hlub yus na. Peb poj niam mas peb ntshaw ntshaw kom tau ib tug txiv uas hlub hlub peb yom, es nws yuav nrog peb pw los nws hais zoo zoo tias koj niam, nco nco koj li os no, nws mam los tshawb yus mas ua rau yus yeej muaj siab dua. Ho yog hais tias tau tus txiv es nws xav thaum twg nws xav ces nws mam los tshawb yus ua lwj ua liam xwb. Thaum nws ua tag nrho ces nws tig loo sab tod xwb. Xab maim no muaj muaj xov tooj lawm thiab ces tig loo kov xov tooj xwb yom. Ces zoo li yeej ua rau yus me me siab kawg nkaus li. Ces yeej ua rau yus tsis tshua xav hlub tsis tshua xav khwv na. Nej ib txhia txiv neej mas tsis paub tias xyov yog tsis nyiam tus poj niam los xyov yog nej yeej tsis tshua xav cai yom. Tab sis yeej hais ncaj ncaj hais tias cov txiv neej uas txawj txawj hais lus rau yus na, es txawm nws tsis tshua zoo nraug los xij na, tab sis yog nws hais lus zoo zoo rau yus, nws yuav nrog yus pw los nws hais lus zoo zoo rau yus, nws nrog yus pw tag los nws rub rhe yus los puag, es ib pliag ntawm nws lub xub ntiag es mam li pw no mas poj niam nyiam dua yom. Tab sis cov txiv neej zoo li no no ces xuaj laim los yog feem coob no ces nyiam nyiam tham hluas nkauj thiab na. Nyiam nyiam tham hluas nkauj ua ua hluas, nws txawj yuav nws tus poj niam hauv tsev siab, tab sis nws kuj ho txawj txawj mus yuav lwm tus siab thiab. Tab sis nws kuj ho yog ib qho ua rau poj niam nyiam nyiam ces poj niam kuj uv tau thiab yom. Yog hais tias tau tus txiv tsis tshua raws siab xav ces txawm yog leej twg los yeej uv tsis tau yom. Es nej ho cem ib txhia los nej ho tseg ib txhia thiab, es nej ho txhob muab cem tag tag. Yus tsis nrog lawv nyob, tsis nrog lawv pw ib txaj, tsis nrog lawv xaus xij xuaj moos yom, ces yus tsis paub. Tej zaum kuj yog tim tus niam tsis zoo thiaj sib nrauj, tej zaum kuj ho yog tim tus txiv tsis zoo thiaj sib nrauj. Es poj nrauj yawg nrauj muaj coob coob ntau ntau yom. Kuv mloog qhov sawv daws pheej muab Ci cem cem no mas kuj tsis yog tim hais tias Ci ib leeg phem xwb yom, tsis yog tias Ci ib leeg yog poj nrauj xwb. Tab sis qhov tseem ceeb tiag ces yog uas lawv ua YouTube yom. Lawv ua YouTube ces muaj ib qho me me los lawv muab thaij rau hauv, muaj ib qho me me los lawv muab thaij rau hauv. Ces yog li no Ci los kuj yog ib tug neeg uas qhov ncauj lug heev heev thiab yom, ces nws hais tau tau thiab. Ces ntsia ces zoo li nws txawm yog tus phem xwb yom. Tab sis mas uas kuj tsis paub hais tias xyov lub neej tiag tiag lawv nyob ua ke, lawv noj ua ke pw ua ke es lawv zoo li cas. Tej co mas cov poj niam heev heev li no mas nws thiaj yog cov poj niam ua noj ua haus thiab yom. Tej co mas qhov ncauj lam heev xwb, tes taw tsis heev los kuj muaj yom. Ces yus tsis nrog lawv nyob pw ib txaj yus tsis paub yom. Es yus cem ib txhia los yus tseg ib txhia thiab. Ci mas tseem ceeb tiag mas yog uas Ci pheej muab coj los hais rau saum YouTube no. Tsis tas li ntawd los nws pheej muab tej qho nyuag phem phem coj los hais ces kuj ua rau tib neeg kuj nkag siab yuam kev los puas yog kuj ho tsis tau taub txog hais tias Ci lub neej tiag tiag zoo li cas ces kuj cem tus cem li cas los muaj yom. Tab sis tsam no twb sib nrauj tag lawm ces kuv kuj hais ob peb lo no seb Ci puas hnov. Sib nrauj tag lawm ces kav liam, es nyias mus nyias, es yus twb muaj plab ces yus mam mus yug yus ib tug me nyuam tshiab rau yus nawb. Es yus tus ntawd ces kav liam nyob rau ntawm lawv lawm. Es yus muaj nyiaj yus ho cev phav puav rau, muab phav puav rau, muab xeem puav rau xwb es txhob mus saib saib thiab yom. Koj mus saib saib ces txawm hais tias yog koj ho mus yuav Meej es Meej tus niam loj tuaj saib saib Meej tus me nyuam los tej zaum koj lub siab yeej yuav tsis kheev. Ces tam sim no Ntxhoo tus poj niam no nws yog ib tug me nyuam yaus xwb, tej zaum nws tsis paub khib ces los yog nws khib los nws tsis hais xwb yom. Ces nyob tsam ib pliag lawv lub neej tsis zoo ces yog tim yus thiab. Tsis tas li ntawd los yus mus yuav yus ib tug txiv lawm, es yus yuav mus saib tej me nyuam ntawd tas li tas li ces nws kuj yog ib qho tsis zoo nkauj yom. Tej zaum nej kuj ho lam ua kom mus saib ces mus thaij ua YouTube xwb los kuj muaj. Tab sis mas yog tiag tiag lawm ces txhob mus saib zoo dua yom. Es yog koj hlub hlub los muaj neeg mus, muaj cov neeg nyob ntawd ib thaj tsam ze ntawd los yog ho mus ncaj, ces ho cev xeem puav rau xwb, es yus txawm ho nco nco los kav liam. Es txhob hu xov tooj lub les thiab txhob mus saib lub npliv, tshwm lub npliv. Ces yog koj ua li ntawd ces txawm leej twg saib los yeej yog koj tseem khuv khuv xim Ntxhoo yom. Leej twg saib los yeej yog koj tseem nco nco Ntxhoo. Thiab tsis tas li ntawd los ntshe tsam ib pliag Ntxhoo tus poj niam ho lub siab tsis loj, ces lawv ho muaj teeb meem tej zaum mas qhov Ntxhoo tsis pub koj mus no mas tej zaum twb yog nws tus poj niam khib khib ces hais rau nws hais tias, yog koj tus niam loj tseem tuaj saib me nyuam tas li ces yog tuaj saib koj xwb ces nkawd yeej sib ceg lawm. Ces yog no nws thiaj li txiav txim siab tias tsis pub koj mus saib me nyuam lawm yom. Ces qhov ntawm no kuj yog qhov teeb meem uas xij peem. Yus txawm nco npaum cas hlub npaum cas los yus muaj nyiaj ces cev xeem puav nyiaj rau xwb. Muaj neeg mus ze yus ho yuav hnab pov qhob noom faj mus, los puas yog yuav cev pov qhob ncaws faj mus xwb. Es yus tsis txhob mus saib lawm, yus hnub no yus muaj yus ib tug txiv lawm, yus muaj yus ib lub neej lawm ces kav liam. Es yus twb muaj lub plab ces yus mam mus yug dua, yus twb txaus siab muab tso ua ntsuag lawm. Ces txawm li cas los lawv yeej ua ntsuag lawm ces yus hlub ib txhia los yus tseg ib txhia thiab. Es yus ho hlub yus thiab yom. Yog yus tsis hlub yus, yus pheej mus ua li ntawd ces ib pliag, tsam ib pliag yus tus txiv ho xav hais tias, o, nws tseem nco nco no ces teb chaws hais hais zoo li no yom. Ces ib pliag txiv neej mas lawv siab phem phem os. Thaum lawv hloov siab tuaj lawm ces lawv yuav tsis hlub koj na. Yog thaum lawv tsis hlub koj lawm ces koj yuav yog tus phem dua tom ob tom peb thiab yom. Ces kav liam es yus twb mus yuav txiv lawm, yus tus txiv los twb muaj ib tug me nyuam lawm thiab, ho yus los twb tseem muaj plab, ces yus mam li mus yug dua ib tug tshiab, es yus mam li mus ua dua yus lub neej. Es tus ntawd ces lwm hnub nws ho loj nws ho txawj tuaj saib yus los yus mam hu xov tooj kom nws tuaj saib yus xwb. Ho yuav kom yus mus saib tas li mas, u, yog lub neej tiag tiag tsis zoo li ua movie mas txhob mus saib saib li ntawd thiab yom. Es qhov ntawm no ces kuv kuj tsuas hais me me li no xwb, thiab kuv kuj tsuas hais li kuv txoj kev xav xwb, es leej twg ho pom hais tias tsis yog no los kuj ho thov zam lub txim thiab yom. Los yog leej twg ho muaj txoj kev xav txawv no los kuj ho sau ntaub sau ntawv peb ho sib pauv tswv yim txog qhov ntawm no thiab. Es kuj ua tsaug ntau ntau txog leej txhua tus uas nej tseem mloog mloog thaum pib los txog thaum xaus no thiab nawb. Thov kom sawv daws nyob zoo.